Howraghat APDCL Subdivision keparlo ongdung amerihing kachethor anam kepabatpik kechokche ajok SDO pen lamklar chepipon. Monit akai along sitame kechokche kelele kedokok. Lapen non lom akai adin ke saihem along sitame machine mate computer si kerimponsi ke-onglo lapen laso machine mate computer sitame kechokponpe dokok titi. Lason thakthaksi pini aru 12 Bhomta arni Howraghat Subdivision District keparlo Howraghat Electrical Subdivision angkang arat atum menmen rihing ador kepabat krak ajok Howraghat Electrical Subdivision angkang arat atum me rihing asaihem nangchihumrisi SDE Subdivisional Engineer Biswajyoti Talukdar aphan lamthe nangpale. Birta keripdunlong ateng pulote me rihing mate box kaselam along kechokche doponkok titi lasi asap rat aphan akesung nanglerok puta SDO Biswajyoti Talukdar pen nangpachinidun. Lapen kadokave arat aphan isi mesen angthek nangkepaklangdun ateng ke komane abangphu bangphi jongsi menmen me rihing anam abang batkrak pulote me rihing office along nanghumrinon puta nangpachinidun. Lapen pini an arat aphan metric box langpi pen activation asai sita dengponlo. Lasonsi don 15 ne ahem atum aphan ke 3000 kipi nangji adim 6000 lapen 20,000 adim abangke 5000 lasonsi metric box ateng pen langsi rat aphan penang an kejoike asai dengponlo. Phuloni pen Siva Bey report, Deccan News. আমি দেখি পোৱা গৈছে যে প্ৰায় মানুহৰ কিবা ঘৰৰ কাৰেণ্ট বিলটো যে পটককে মানে বেছি ওলাই গৈ আছে, সেইটো আপুনি এইটো কথা লৈ আপুনি কি ক'ব? আচলতে প্ৰায় মানুহৰ ঘৰত পটককে বেছি উঠাটোৰ মানে দুটা কাৰণ হ'ব পাৰে। এটাটো হৈছে ইউছেজ, যদি ইউছেজ বাঢ়িছে পটককে বেছি নুঠে। মানে ইউছেজ বাঢ়িছে যদি অলপমান মানে আপোনাৰ বিলত অলপমান বৃদ্ধি দেখা পাব। কাৰণ কেলেই, ঠাণ্ডাৰ দিনত আমাৰ আপোনাৰ ফেন চেন নচলে বা হেৰি নচলে, অকল বাল্ব এটা চলে। এই বাল্বৰ হিচাপত আমাৰ ইউনিটটো কম আহি থাকে, তো এই আপোনাৰ কনজামশ্যনটো কম হয়, বিলবোৰো কম হয়। তো গৰম দিনত কি হয়, আমি ফেনখন দিনে ৰাতি চলাবলগীয়া হয়। ৰাতিটো লাইট বুলি ক'লে অকল ৰাতি, কিন্তু ফেন বুলি ক'লেতো দিনতো হয়, ৰাতিও হয়। তো ইউছেজটো তেনেকে ডিফাৰেঞ্চটো বহুত আহি যায়। আৰু সেই অহাৰ কাৰণে আপোনাৰ এই বিলত অলপমান ডিফাৰেঞ্চ দেখা পায়। আৰু তাৰে বাহিৰে যদি কেতিয়াবা আপোনাৰ বিল এটা বনোতে কিবা হিউমেন এৰাৰ যদি হয়, সেইটোত অলপমান কেতিয়াবা, সেইটোত এনেকুৱা নহয় যে আপোনাৰ 200 টকাটো 400, সেইটো 200টো 2000ও দেখুৱাই দিব পাৰে, কিন্তু সেইটো ৰেক্টিফিকেশ্যনৰ স্ক'প থাকে। সেইটো অফিচত আমি সেইটো কাৰণে আছোঁ। কিবা যদি এনেকুৱা প্ৰব্লেম হয়, আহিলে হ'ল, এইটো আমি ঠিক কৰি দিব পৰা সদায় থাকোঁ, সদায় থাকিব আৰু। আৰু আজি আমি দেখা পোৱা গৈছে যে এজনৰ মানুহ লগত মানে 1/9 মাহ, 8-9 মাহৰ বিলটো 30,000, 40,000 এনেকুৱা 30,000 ওলাই নহয়, গৈছে। 43,000লৈকে আহিছিলে। বিষয় লৈ আপুনি সেইটো মই অলপ আগত ৰেক্টিফাই কৰিছোঁ, কমিছে, 6,000 হৈছে এতিয়া গৈ থৈ বিলখন। ৰেক্টিফাই কৰিছে। 8 মাহত 6,000 হৈছে। সেইটো মানে আপোনাৰ, সেইটো এনেকুৱাই হৈছিলে। ৰিডিংটো আপোনাৰ এই ছিষ্টেমত ধৰক 300 হয়, 3000 সোমাই গৈছিল, জিৰ' এটা বাঢ়ি গৈছিল। তাৰ পিছৰখিনি মানে কি হ'ল, ইনএক্সেচিবল, সেই আগৰ ইউনিটটো ধৰি পেলাই ইনএক্সেচিবলটো মৰা গ'ল। সেইকাৰণে কণ্টিনিউ 8 মাহত আপোনাৰ অলপমান বেছিকৈ দেখুওৱা গ'ল। তো মই সেইখিনি গোটেইখিনি ৰেক্টিফাই কৰি এতিয়া বস্তুখিনি, বিলখিনি ৰানিং হৈ গৈছে, কনজিউমাৰজনে পে'মেণ্টটো কৰিছে এতিয়া। আৰু কিছুমানটো 1 মাহত 5,000 এনেকা ওলাই যায়, সিহঁতৰ কাৰণে আপুনি কি ক'ব? অঁ, সেই তেনেকুৱা যদি কাৰোবাৰ বিল সেনেকুৱা দেখা হৈছে, আপোনালোকে শীঘ্ৰে আহক অফিচলৈকে। আমি এইখিনি ঠিক কৰা হ'ব, সদায় আছোঁ ঠিক কৰিবলৈ। যদি আপোনালোকে জেনুইনলি ইমানখিনি চলোৱা নাই, তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে ইমান বিল আপোনালোকে দিবলগীয়া নহয়। সেইটো আমি এচিয়ৰ কৰিছোঁ আৰু। আৰু এতিয়া মানে আমি দেখুওৱা পোৱা গৈছে, কিছুমান মানুহতো 5,000, 5,000ও দি গৈছে, এনেকা শুনি পাই আছো। আপুনি এইটো কথা নাই, যদি চলাইছে তেওঁলোকে, তেতিয়াহ'লেহে দিছে, নহ'লে কোনো এজনে মিটাৰ চাই লৈ আপুনি মিটাৰ চাই লৈ পেলাই দিয়া গৈছে। কাৰণ এতিয়া চাওক, মোৰ ঘৰতো যদি কালিলৈ মই যদি নিজে গম পাইছোঁ, কাৰণ মই আন্দাজ এটাতো হ'ব চবৰে, যে বোলে ঘৰটোৰ ভিতৰত বোলে কোনোবা এটা মাহত ডাঙৰ ফাংচন এটা হ'ল, কিবা এটা হ'ল, মিটাৰৰ পৰা লগাই দিলোঁ, বা আমাৰ ঘৰত কাম চলে, জ্বালাই কাম চলে, কিবা কাম চলে, সেইদিনা মিটাৰৰ পৰা, আৰু একচুৱেলি মিটাৰৰ পৰাই লগাব লাগে, লোড চাই পেলাই মিটাৰৰ পৰা লগাব, সেইটো বাহিৰৰ পৰা কোনো নলগাব। এইটো ৰিস্কিও হয় বস্তুটো, হুকিং কৰি পেলাই হেৰি কৰাটো ৰিস্কিও হয়, আৰু আইনমতে এইটো দণ্ড আছে। 3-4 দিন মানে কি হয়, কিছুমান বহুত দীঘল দীঘল স্পান আছে আমাৰ 11 kV ফিডাৰবোৰ। এতিয়া উত্তৰ পূৰ্বিলতে আপোনাৰ গৈ থৈ ব্ৰাঞ্চটো এনেকুৱা এনেকুৱা একদম পাহাৰ লাইনৰ ভিতৰ ভিতৰলৈকে থাকে। তো সেই বস্তুটো ছেফটিৰ কাৰণে হয় আচলতে। আমাৰ কি হয়, দুডাল হেৰিৰ মাজত যদি গছ এডালো পৰিছে, আমাৰ কণ্ট্ৰল ৰুমত ট্ৰিপ কৰিব, কৰাৰ লগে লগে কাৰেণ্টটো আপোনালোকৰ কাটা যাব। তো মানুহে কিছুমানে মানে এটা হেৰিয়ে বনাই লৈ যায়, মানে ঠাট্টা উৰোৱাৰ নিচিনা হয় যে বৰষুণ আহিব নাপায়, কাৰেণ্টটো আগতে কাটি দিয়ে। আচলতে কাৰেণ্টটো আগতে কাটাৰ মানে কাৰণটো এইটো, এইটো ছেফটিৰ কাৰণে কৰা হৈছে। আপোনালোকে 1 ঘণ্টা, 2 ঘণ্টা কাৰেণ্ট নাথাকাটো ইমান ডাঙৰ কথা নহয়, যদি আপোনালোকৰ ৰিস্ক, লাইফত ৰিস্ক যদি নপৰে, তো লাইফৰ ৰিস্কটো বেছি ডাঙৰ কথা। তো সেইটো কাৰণে আমাৰ ট্ৰিপ কৰি পেলাই আমি প্ৰপাৰ লাইনটো পূৰাপূৰি ক্লিয়াৰ হৈ আছে নাই চাম, বা ক'ৰবাত লিকেজ হৈ আছে নাই চাম, গোটেইখিনি কৰি পেলাইহে আমি লাইনটো ষ্টেণ্ড কৰাব লাগে। তো সেইখিনি কৰোঁতে অলপমান টাইম লাগি যায়, কাৰণ কিছুমান কি হয়, কেতিয়াবা আপোনাৰ বহুত দূৰ দূৰণিলৈকে থকা লাইন এটা আমি মানে খুব সোনকালে মানে গৈ পেলাই উলিয়াব নোৱাৰিব পাৰোঁ, মানে এইটো মানুহৰ অলপ কনষ্ট্ৰেইন থাকে, হেৰি কনষ্ট্ৰেইন থাকে। তো সেই বতৰ বেয়া হোৱাৰ লগে লগে, বতাহখিনি মাৰাৰ লগে লগে এই ক'ৰবাত গছৰ ঠানি পৰিছে, ক'ৰবাত কিবা পৰি আছে, তো এইখিনি গোটেইখিনি কমপ্লিট হোৱাৰ পিছতহে আমি লাইনটো ষ্টেণ্ড কৰাওঁ। তো সেইটোত অলপমান সময় লাগে কেতিয়াবা। কিছুমান জেগাতো এইটো বতাহ বৰষুণ পৰাৰ পিছত এইটো ৰ'দ অহা মানে বৰষুণ নপৰা অৱস্থা নিচিনা হ'লে বি কাৰেণ্ট 2-3 দিন নাহে, নাহা সেইটোত আপোনাৰ ইনচুলেটাৰ লিকেজ হোৱা, কিবা অভাৰলোড হোৱাৰ চান্স থাকে, সেইটো ফিউজ উৰি যোৱা, কিবা কিবি তেনেকুৱা। বতাহ বৰষুণ যদি মাৰা নাই, আপোনাৰ মানে ফল্টিৰ কাৰণ বেলেগ হ'ব, আৰু এইটো হৈছে আপোনাৰ ইনচুলেটৰ ফাটি যোৱা বা কিবা, সেই অভাৰলোডৰ যোনটো অলপ আগত ক'লোঁ, সেইটো অভাৰলোড হ'লে ফিডাৰতো পৰে জোৰটো, এই ফিডাৰত পৰিলে আপোনাৰ ট্ৰান্সফৰ্মাৰ লিকেজ, কি ইনচুলেটাৰটো লিকেজ হোৱাৰ চান্স থাকে, তেতিয়া আপোনাৰ ফল্টি মাৰে সেইটো। তো সেইটো ছেফটিৰ কাৰণে সেইটো, কাৰণ লিকেজ হৈ যোৱাৰ লগে লগে প'লত কাৰেণ্ট আহি যাব, আৰু প'ল এটাত যদি ওচৰত বোলে গৰু এটাও যদি ধৰক চৰি আছে, তো সি যদি পিঠি খোজাবৰ কাৰণে যদি প'লটোৰ ওচৰলৈকে গ'ল, তো সি গৰুটো ইলেক্ট্ৰিকিউট হৈ যাব। তো সেইটো চব ছেফটি কনচাৰ্ণৰ কাৰণে আমাৰ এইটো মানে, এইটো ইয়াত বুলি নহয়, চবতে মানে আমাৰ ট্ৰান্সফৰ্মাৰ, কি কয়, কণ্ট্ৰল ৰুমত আমাৰ চাৰ্কিট ব্ৰেকাৰ্ছবোৰ থাকে। এই লাইনটো অলপ ইফাল ইফাল দেখিলে ট্ৰিপ কৰি দিয়ে ইয়াত, যে ভালকৈ প্ৰথমতে চাই লওঁ, তাৰ পিছত আকৌ আমি লাইনটো দিম, তেনেকুৱা ধৰণৰ কথা। যদি ৰাইজৰকেইটা কমপ্লেইন দিবলৈ আছে, মানে এইটো নাম্বাৰটো দি দিব পাৰিব এতিয়া? আমাৰ 1912 আছে, 1912 customer care number হয় APDCLৰ। দিনে ৰাতি 24/7 ৰানিং হয় এইটো নম্বৰ। যি কমপ্লেইন থাকে, প্ৰথমতেতো অফিচত আহিলে ইয়াতে ছল্ভ হৈ যাব। আৰু কিছুমানৰ বোলে দূৰ হৈছে, কোনোবা আহিবলৈ অসুবিধা পাইছে বা দুদিন মোৰ দেৰি হ'ব পাৰে বুলি ভাবিছে, তো তেওঁলোকে 1912ত ফোন কৰি পেলাই অভাৰ ফোনো কিছুমান বস্তু ছল্ভ হৈ যায় আমাৰ। সেইটো মানে central customer care টাইপৰ। আপোনাৰ নামো কৈ দিব পাৰিব নেকি? মোৰ নামটো শ্ৰী বিশ্বজ্যোতি তালুকদাৰ। কি আছিলে, ছাৰ? বিশ্বজ্যোতি তালুকদাৰ। তো তেওঁলোকে নিজে গম পাইছে যে ইমানখিনি কনজামশ্যন তেওঁলোকে কৰিছে, তো তেওঁলোকেহে পে'মেণ্ট কৰিছে। যদি বোলে আগৰ নিচিনাকৈ চলাই পেলাই যদি ইমানখিনি আহিছে, তেওঁলোকে কোনো পধ্যে পে'মেণ্ট নকৰে আৰু আমিও কৰিব নিদিওঁ। আমাৰ সেইটো স্ক'প থাকিব কমাবলৈ, আমি কমাই দিম সেইটো। আৰু কিছুমান ঘৰত বিল নিদিয়াৰ কাৰণে পুৰা গাঁৱটো কাৰেণ্টটো কাটি দিয়ে। এনেকা পাৰে নেকি? নাই, সেইটো ছিষ্টেম নাই। সেইটো পুৰা গাঁৱৰ কাৰেণ্টটো কেতিয়া কাটা হয়, যদি গোটেই ট্ৰান্সফৰ্মাৰটোৰ মানে পে'মেণ্ট নাই, তেতিয়াহ'লে আমি ডিছকানেকশ্যন কৰা কামটো মানে ধৰক ছাৰ্ভিচ নহয় পেলাই ধৰক হেৰি। কিন্তু কথা হ'ল এনেকুৱা একো হেৰি নাই যে ট্ৰান্সফৰ্মাৰ আমি কাটি দিম বা পে'মেণ্ট নকৰাৰ কাৰণে। এইটো আপোনাৰ ৰাজহুৱা বস্তু এটা, তো সেইটো এটা এটা ঘৰ হিচাপে আমি নাচাওঁ। কিন্তু তথাপিও মানে পে'মেণ্ট ৰিয়েলাইজেশ্যনৰ কাৰণে আমি এনেকৈ কওঁ কিছুমানক, কাৰণ আমাৰ ইয়াৰে মানুহবোৰ ধৰক অলপমান মানে এইখিনি হিচাপত ইমানখিনি সজাগ নহয়, আমি বুজাবলগীয়া হয়। তো আমি গাঁৱত গৈ পেলাই এইখিনি কথা কোৱা যায় যে কালিলৈ চাওক, যদি ট্ৰান্সফৰ্মাৰটো কিবা কাৰণত বেয়া হয়, কিবা কাৰণত যদি গৰম দিনত ট্ৰান্সফৰ্মাৰ এনে অভাৰলোড হোৱাৰ চান্স থাকে, বেয়া হোৱাৰ চান্স থাকে, তো আপোনালোকৰ পে'মেণ্টখিনি ক্লিয়াৰ থাকিলে আপোনালোকৰ ডাঠি পেলাই ক'ব পাৰিব যে আমাৰ পে'মেণ্ট ক্লিয়াৰ আছে, আমি গোটেই ট্ৰান্সফৰ্মাৰটো ক্লিয়াৰ হৈ আছোঁ, আমাৰ ট্ৰান্সফৰ্মাৰটো আজি বেয়া হৈছে, আমাক সোনকালে নতুন ট্ৰান্সফৰ্মাৰ এটা দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰক। তো পে'মেণ্টখিনি ক্লিয়াৰ থাকিলে তেওঁলোকৰ ফালৰ পৰা মানে তেওঁলোকে সেইখিনি ডাঠি ক'ব পাৰে মানে, তেনেকুৱা ধৰণৰ কথা। আৰু এইটো হাফ ভল্টেজ সদায় অহাৰ বিষয়টো কি ক'ব? হাফ ভল্টেজৰ ক্ষেত্ৰত মানে কি হয়, লোডৰ কথা আহে তাত। মানে কি হয়, মানে আমি ডিক্লেয়াৰ্ড লোড যোনটো থাকে, কনজিউমাৰৰ যোনটো বিলত যিটো লোড থাকে, half kilo, 1 kilo, 1.5 kilo তেনেকুৱাটো, সেই বস্তুটোৰ হিচাপত যদি তেওঁলোকে চলোৱা নাই, তেওঁলোকে যদি তাতকৈ বেছি লোড চলাই আছে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ ইয়াত হিচাপৰ উল্টা পুল্টা হৈ যায়। কাৰণ আমি বিলৰ লোডখিনি প্লাছ কৰি পেলাই ট্ৰান্সফৰ্মাৰ এটা ডিচাইড কৰোঁ। বিলত যিমানখিনি লোড আছে, 1 kilo, 1 kilo, 1 kilo যেনিবা 30 ঘৰ আছে, তো 30 কিলো হিচাপত আমি, 30 কিলোৰ হিচাপত আমি যেনিবা 63 kV এটা দিবৰ কাৰণে আমি হেৰি কৰোঁ, আমি 63 এটা দিওঁ। তো যদি ঘৰত বোলে 1 কিলো নাই, 1 কিলোতকৈ বেছি চলাই আছে তেওঁলোকে, তো সেই বস্তুটো আমাৰ বিলতটো ৰিফ্লেক্ট নহয়। তো বিলত ৰিফ্লেক্ট নোহোৱাৰ কাৰণে আমি কম লোডৰ কাৰণে, কম লোডৰ ট্ৰান্সফৰ্মাৰ দিবলগীয়া হৈ যায়। তো সেইটো কাৰণত তেতিয়া লোডটো বেছি হৈ যোৱাৰ কাৰণে তেতিয়া হাফ ভল্টেজৰ প্ৰব্লেমটো দেখা যায়। আৰু যদি তেনেকুৱা হৈ আছে, আপোনালোকে গোটেই গাঁওখনৰ, মই মানে হেৰি কৰিম, অনুৰোধ কৰিম যে গাঁওখনৰ মানুহ গোটেইবোৰে নিজৰ নিজৰ কিমান একচুৱেল কিমান লোড আছে, সেইখিনি যদি ডিক্লেয়াৰ কৰি দিয়ে, তেতিয়া আমাৰ ক্লিয়াৰ পিকচাৰ এটা পাম যে সেই গাঁওখনত মানে টোটেল লোড কিমান আছে। আৰু সেই লোডটোৰ হিচাপত আমি তেতিয়া ট্ৰান্সফৰ্মাৰটো হেৰি কৰিব পাৰিম। কাৰণ 25 kVA transformer এটাই 50 ঘৰ বা 60 ঘৰক হেণ্ডেল কৰিব নোৱাৰে। বা 50 কিলোৱাট বা 60 কিলোৱাটৰ লোডটো হেণ্ডেল কৰিব নোৱাৰে। এইটো নহয় যে একে সমানে চলাব চবে, কিন্তু তথাপিও গৰম দিনততো চলিবই চবৰ ঘৰত। তো সেইটো যদি বেছি হৈ যায়, তেতিয়া হাফ ভল্টেজৰ প্ৰব্লেমটো নিশ্চয় আহিব। তো সেইটো সেনেকুৱা যদি হৈ আছে, লোড অগমেণ্টেশ্যনৰ Chokihola English LP School along thanbang nangtoi serak nangji headmaster Chokihola havar Vophong Teron arong along lo kacharli ahem kekim Chokihola English LP School along thanbang aphai kapabatji aphan prapjin pen nangtoi serak tha pusi headmaster Parameswar Narjari ahin pen KAAC CEM aphan choningri pon. Chokihola English LP School along headmaster Parameswar Narjari keklem chepadukpik pen lapen school SMC ameiphu P Teron, thanbang atum lapen kadokave rong asar David Teron atum pen bidi sore cherap chetur rapet pen arnivang ta school ahem kapangthirjir kelang mesen asai klem chepaduklo. Kedamtang Gunotsav ahut ta A grade along dunlo, bonta non dihu aphong ke B grade si longrong, bonta non kevangji arni pen ke A grade kepalongdunji aphan sai dengpon bomtanglo. Labangso school along lo kacharli kadokave pangrumpet pen bang 500 ra bang 50 student do. Lapen lo kethan atum kadokave sir pen miss bang kepvet lapen inut abang ke lo thanbang asai klemchot ta kali. BLO asai ta paklem pon thulang lasi. Laso school along lo kethan abang kadure chot ta kali. BLO asai keklem at thanbang atum aphan KAAC pen arpu hek pon asonte mesenpo. Athe lo thanbang arpu ta do lapen BLO asai ta klembom lang pulote jasemet siksak peklo puta chethan pon. Lapen ihin ananthu Vophong Teron arong GB pen kaningje pon ke labangso school non ephrang kemesenji aphan lapen rong along lo kacharli apun achak kechok abangphu bangphi atum aphan ta lo thanbang asai keklem along varsai piponlote mesenpo puta. Chedong hi bi ahi methang si, chorkok chorphek si, field along phelang chirik so vangthu, play vangthu. Methang si tengki chevek dong si dawai cho-ap dong si school pame aphan bor-ilo. Local ladak rong arlo graduate atum ta do, latum application le pidun sitame latum aphan abangke deng ponthu si ason si theklong, deng ida de. Thekthulong rong. Lasi te ladak bang teaching staff anta family atum side atum side. Bang ko-an bak doji dak family latum teaching staff? Latum chepho chero pu hisap nam si la teaching staff an ke lason si ong bon, heno banghini vet bon. Angtan pen kevang. Hala, latum pen family bo puthak hala teaching staff along hala non dak ME along kethan ta jit. Chokihola English School along abangke ladak ke bang ko-an student do? Total abangke? Actually, lockdown aphrang ke itum student dopik. Seta non abangke asap lockdown effect pen asap komlo. Seta chuning ilitum along kedo lake 510. Lapen pining ta la-an thakthak kedo. Male female di? Male female both. Oh. Te ladak abang uniform nanglelap ma? Uniform ke chuning ilitum ekdom kadokave 100% pilonglo. Lapen pining apharman abang fund nangkelelo. Lapen fund transfer ahut abang accountant atum koson ta niyom lone, mane lutdamdedet, hangdet. Hangdet amat aphi ke March ending pu amat laso poisa ha state along chiludamji. Amatsi non ako puthot nangpithuji pusi ilitum arjulonglo. Teaching staff bang an ne? Teaching staff kadokave ilitum bang sirkep do. Sirkep do de. Pake nanglitum ladak keduk kesung ke kopilo? Nanglitum school along abangke? Keduk kesung ke itum do-o. Jasemet ke pini nanglitum angno chethan long apot chehoklo. Main ilitum a-problem lake high enrollment and less teacher. Ilitum along chuning 510 student dolo, lapen as per RTE Act, 30:1 teacher, lason pulote ilitum along chuning 510 student dolo, lapen as per RTE Act, 30:1 teacher, lason pulote ilitum actually bang 17 teachers ladak longnangji a-order do. Whereas nelitum along non jasemet ke bang sirkep vet. Ako bang sirkep amuta inut ke BLO lapen inut asar abang ke CRCC plus village assistant. Laso ajoinesi ilitum practically bang throksi atumsi ladak kethanlo, lapen neli abang ke headmaster, lapen headmaster ke akam dopik, officially akam dopik, seta neli ta class endun dunlo, apor do ke, lasi ilitum lahei pen apotsi nelitum Gunotsav along ta A grade mate A plus lahei ke long thekthedetlo. Atheke isi isi a-class si more than 90 student do. 97 chuning ke class 5 ke. Lapen class 4 ke chuning 81. Lapen class 3 ke chuning 80. Lasonsi LKG along 78 student. Acha, chuning. Sir, kadang nangtum la aningkan la kedamtang aningkan abang nangtum la. Aru niphai 12 arni Duarbagori constituency angkang Deithor Mini Stadium asai ahem along Duarbagori KSU lapen Deithor Romonghat KSA chinglumpet pen pherangke amei kangnipon. Lasonsi pherangke amei kangnipon along kachetongdun lake Duarbagori KSU Advisor Amorom Terang, Deithor KSA Head Branch President Longchong Bey, Romonghat KSA Head Branch President Robinson Rongpi pen KSU KSA klemrapet abangphu atum chetongdun. Pini pherangke amei kangnipon nangkok alamthe ke jasemet ke sonni kejongpon lake. Number 1, Deithor Romonghat area along high school, ME school student atum sepalet mate mobile phone school kedun ahut otpon kre ke chelongle lapen ke api apo atum mate guardian atum kachelangdun kenangsot binong. Lasi athema labangso mobile phone ot kre ke quality education along kacherapdun ave pusi Morom Terang pen thanpon. Lapen ke mobile phone ke isi pirthe adang asonsi otdonglo, ladak ke me heno ta dolaplo. Lasi use thekthe atum ke kaheno tovarsi damlong atumsi ke-ong puta Amorom Terang pen puthot klardak pen thanponthu. Number 2 lake Rongmonghat KSA President Robinson Rongpi pen kaningjepon lake Golaghat District pen chekoinot Deithor Government Model Degree College along pini pen phongni lo kachingvaipon National Education Policy lasi Duarbagori mate Karbi Anglong angkangpi atum ta chinghondun nangji athema ilitum property lo lasi local student atum ta dak amatsi admission nangji labangso a college ke chinghondunvek nangji pusi Robinson Rongpi pen kaningjepon lasi angton pen alam kaningje arjusinang. Deihori pen Amo Singti. Aphrangsi neli Duarbagori pherangke abitung aphan si aphulo pilo, pini so jointly press meet kepha along apor kachipi pen nangchetongdun apot. Lasi non nelitum kadokave Karbi Anglong arat mate Duarbagori arat atum aphan kachiningri mate kachini langdamlo pulo tangte isi birta kimi alam si nelitum kethan ponsi pini labangso press meet phalo. Athe itum ladak tebokhet Golaghat District pen chekoinot Deithor ahavar along Model Government College daksi dolo. Lasi labangso college along ke lake ilitum kadokave ta emethang ahum purti lo pusi ilitum chelakha pon nangji, pen matha nangji. Labangso college aphan ke ilitum chinghondun nangji. Lasi nelitum kedamtang apor lapen pini lethot sitame nelitum hadak non akimi labangso National Education Policy labangso alam heihui tame nelitum kachingki chethan pini an phongni lo. Lasi ladak kecharli pon nangji a-scope kaprek kaprek dopik apotsi haladak nelitum kachinidun lapen ke kethekdun long pen kecharlidun long pen ateng nelitum kachingki kachethan pen ateng ke mepiklo. Lasi kadokave atum aphan tame chiningrilo, nelitum hem pen angtan an kecharli dam helo pu neli pudamte mesen alam lo. Sitame ilitum methang local along mesen a-college nangdotang aphi ke ilitum jongsi ladak ardi pidunde lapen ke charli thuthedet pulo tangte kevangjilang arni ilitum along kelongdun nangji, government pen kipi pon nangji a-scheme heihei sitame ilitum labangso college along kepapidun dokok tahai pusi nelitum mathapo. Lasi kadokave non kevangji apor neli kadokave aphan tame chiningrilo, labangso college along ilitum kadokave ta isi a-response endun peme pen labangso college along kepaphrang ponji aphan lapen ke itum kachinghon pemeji aphan itum ardi endun sinang. Lasi nelitum pini jointly abang labangso press meet kepha along abang ke nelitum kachiningri lapen ke birta kemelo, nelitum ladak kaprek kaprek a-department atum do, atum pen tame chingki chethan longlo, te tourist department lapen apar tame principal pen mo pen kachingki kachethan lalo, music class lapen kaprek kaprek hala jitu kosonlo kipupo ho. Open University, lapen apar tame skill development ahin pen tame lahai hui ta labangso adim along non kebi ponji aphan kachingvai chingsai dolo. Lasi non la ilitum Model College along abang ke kadokave tame neli choningri thu lethot lo. Kadokave rong rut kejat atum chenglok, lapen ke kaprek social organization atum dolang, lapen ke rong along kaprek kaprek mukhiya atum dolang apotsi labangso college atum ardi pidun sinang, lapen ke nelitum through media hoi pen choningrilo. Aphrangsi Duarbagori pherangke abitung atum aphan akero pilo, pini nelitum non apor labangso pherangke abitung atum aphan kepha nangkok alamthe ke lalo, son phli dak alam do. Kechengsi abang ke non apor ilitum toklang anat paphrang ponji pu ahut along arta kijum ME school charli osomar pen chenglok high school charli osomar atum se palat mate Android cell phone ke-en aputhak sitame nelitum lamthe paklang ponji do. Lapen apar sitame ladak government model college Deithor labangso aputhak sitame non new academic season laso aputhak sitame nelitum pherangke atum along lamthe paklang ponji do. Lapen apar sitame Deithor, Dehri, Langroi, Langjeng do, lahai Langroi Langjeng along aron re pen ok kiri mate medicine dawai pen kejok pen ok kiri lapen hala current pasor battery connection current pasor pen ok kiri lahai abang aron re pen ok kiri ington nangji, lahai aputhak si pini nelitum pherangke athengno lamthe jai ponpo. Lasi aphrangsi neli pachinilang, alangli ke Rongmonghat KSA Head Branch General Secretary Robinson Rongpi, lapen apar sitame Deithor KSA Head Branch President Rongpi. Lapen apar sitame Arba Thanse, Arlong Chu KSA Head Branch President, lapen apar sitame KSU Duarbagori Head Branch President Sunil Terang, lapen Rongsali KSA General Secretary Alom Singnar, anke neli methang ladak Deithor angkang along. Anparta Rongsali ta nelitum parlo pon, Deithor Rongsali Development Committee amei pu. Lapen apar tame KSU advisor. Lasi lalo aphrangsi abang ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen isi angdeng kedeng pon do, quality education aputhak alam do. Lasi halaso along sitame kedamtang apor nelitum high school along tin sitame pini nelitum labangso ladak lo charli asong chingrumpet pen nelitum high school tin kahumri dam do, halaso ahut pen sitame penang an nelitum lam lun than ponlo, Karbi Anglong Autonomous Council Education Department pen kapaklang pon aron ateng pen. Anpar sitame non apor abang nelitum angkang along lapen labangso arta kijum osomar atum mobile cell phone ke-use karthakpik mate kachihungpik ajok school kedun along sitame tovar kedam ahut sitame on uniform pen atum mobile ber pon bom theklongji lapen ot pon bom theklongji, lasonsi labangso mobile cell phone, Android mobile pen latum on uniform a-dress pen amatsi latum reels kaselam lahai katheklong ilitum do, madu ta theklong, lasi labang chelang ladak lapen laso a-culture abang ke hula quality education along pen kacherap ave. Lapen neli klardak lamthe kipu ke lalo, ME school student atum kadokave aphan pupe, ongdung atum abang ke labangso mobile along merit lapen demerit kemesen kaheno dak thakthekdet tahai. Lasi ladak labangso mobile along kedirthe atum asonsi otang apot aling ahormu sitame Google along do-et. Keme pen chenglok kaheno anta do. Lasi lahai along kapangtonji aphan, lo charli ahem along kedam untik ahut abang ke kapainedetji aphan abang ke ilitum ladak non chelangpet organization lo charli asong do-an pen sitame labang ke chedonde, lasi labangso along abang ke apai apo atum tame chelang nangji, check and balance chipidun nangji. Lapen apar sitame hula koso school alongsi halaso osomar atum kecharlidun kedo ma, lapen mobile kedo kave ma, labang ke hala school department hala dak teacher atum sitame labang ke alangtum check and balance bi nangji pusi nelitum ahin pen choningri. Pi apot ma labangso mobile ajoine along nelitum theklong social media along tame keme ke nangkeklang do, lapen message alongsi thekser dunde labang thang kesung kedo kave. Sitame non arta kave pen jongsi latum reels kaselam aphansi labangso mobile enrong kacharli ahem dam bom ahut sitame on uniform pen lapen Facebook kachepost along aphansi on uniform pen konane chingki than lahai amohor kachenepji lahai aphansi pathe irong neli pu ilitum quality education pen kacherap thangta ave, lasi kachiningri abang lahelo. Kadokave school lo charli osomar atum sitame dun peme nangji, thek peme nangji. Laso apotsi government pen non kipi lahai aron sitame pinkhat ponlo lapen kaprek kaprek avarsai kejoi sitame piponlo. Sitame non apor abang ke nelitum kipu abang lalo. Jongsi ilitum kacharli anat ave lipung te, ilitum kacharli anat chihung he, lapen ardi anunde lipung te ilitum kevang lang apor nahok sitame atok anu along sitame kangni dunji aphan adim avedet tahai. Lasi ilitum organization along sitame ilitum non kevang lang apor sitame labangso a-school tin along check and balance kebiji aphan ilitum cherai ponji, lapen apar sitame a-school tin along sitame isi un-an pen notice hisap sitame mobile abang kapainedetji aphansi choningrilo, lapen labangso arpu abang ilitum organization do-an pen kelang unvek nangji lapen lang unvek hala abang kali. Public atum sitame ladak nang cooperation do nangji, latum tame kedo do nangji, lapen hala public atum theklo ahut sitame KSA atum ta ho konane organization atum aphansi information pinanglang pu abang kalidet nangji, athe alangtum male pudun kisi ta choklo je muso nangtum non phone en arta abang kalang lo tema bonsitame school apor abang en longle labang ilitum klardak pen alangtum aphan than pachini. Lasi labangso message abang ke all Karbi Anglong pen chenglok ahok pen abang ilitum Deithor angkangpi along kedo Deuri, Deithor along chu kadokave la school atok anu kedo-an along sitame, ME level lapen LP level lapen high school level sitame, arta medium atum abang la on school ahut abang ke mobile phone ke-endet aphansi choningri parpiklo. Laso along abang ke jasemet apo apai atum sitame, guardian atum sitame thepik responsible che-en nangji pusi nelitum pen than pachini ponlo. Stop hade.